Punja masa rathargana tini. Mabrini bisingo tini masa ratharwi chanai. Beng thangla. Wama. Kus khlai thung. Mu hamle ta. Mabrini bisingo tini masa ratharai. Masa ratharnai. Beng thangkha. Sido. 3.5, 3.5 kilo to. Cholo. Ayo, bari, bari. Duri thangkha. Saichung yak pal ya ta. Tor, tor. Tini, tini. Hey. Nokori. Oh. Kom se kom 10 ta rok rathar sin. Borok khanai. Hari. Palok khe terus. Yak pa jali ta. Actually, tini punja salaina naimani hinkhe ani YouTube channel ni bagwi se. Paiphlaiya takhuk bukhuk norokno hambai, norokni khairokma bai, norokni chubachu bai. Ang tini belai kheno tongthokha, aboni bagwi hinkhe totra laiya. Jotono to khobor rimaya ba ani dolok bai gana gini ni, chini takhuk, bishes khe chini takhuk swkang bini help mankha, bono belai kheno hambai. Hwnkhe bono bini nok bai tang aswk chalaiya ba 2-3 kilometer hai, bono ang khoroksa khobor rwkha. Hwnkhe actually ang tini punja paina nangliya, ani nokni no, nogo punja tongo, pun kisa misa rima ba. Mo tini belai swrwngjaknai kok. Tini ang omo hai kheno pun rok kisa misa nok tong twi riya hwnkhe ano tini, omo hai ang tini help rok mankha mo. Tini 4000 rinai punja masa paina nangkha mo. Amoni bagwino ani nokni borokno ang ma sao. Ang mar kheno buino samung kaham phwrwngna muchungo, sanani muchungo, haiphano bwkha tongphuru yak chukya ba. Chwrai khonai rokno bo bike rok race rwi chalok khe twrwk twrwk chalokdi rok ma hwno. Buino ma kheno thwinani kirijago ang. Mo tini watwi phaina amo watwi watwi. Khaisire. Tini mono basmati mairum bai 2 kg twi phaikhe basmati mairum. Nini ma hai kheno thogo, thogo nini yakni mamwi thogo. Ni sobrang nai. Bazar o sokphaijak, kadokmuri kere kisa nanai. Mo jara pun bahan chai rok bagwi ta. 350 te, bwswk rok kaku? 350, kadokmuri 350. Tini ta mangso kom hai. Bwrwi wak maya. Majon. Obo khe jara kadokmuri chaya, ebo khe wahan chaya rok ni khe. Omo desi tok masa tokla. Gajor o kwnwi khe nang gamla. 2 kg mairum ba bwswk. Norok pun tubisa khunung da tinjon tinjon nangkha, wanakha. Je thangma thangtho bahan je thangma thangtho. Omo kaisa anando, anando ta hai da, mane ti. Tamo laijak sa. Karo kuro kisa, karo kuro kisa khus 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 le. Oi, o de, o de, ko motam, motam ti kutung mutung mo. Oro tamo mai da? Oro koi kg mai rw nukha ba? Kwrang no kaham choli bwla. Bepari rok ha. Sajak kwrang di. Aswk kotor khaini chuku chong khwrwdi. Mangsa hatena pok. Mangsa hatena pok. Video khai tong. Sorry. Mo kaisa anando ta hai rong na. Oh, naikhe na. Ya, oro, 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 oro. Ai, oh, masih banyak. Mo pur pengen sai maliya. Har bwrwi tongkho khasiri. He, a thaijang a twi omo tongphuru gajor rijak le te. Sai maliya mo. Mai pek sai mo. Mo hwnkhe yang nung bokhorok, bokhorok ni bagwi majwk narwk kha ta. Thoka? Mane khe? Thoka. Mokho thoka. O gulmoris se jabula gulmoris. Boplang, chadi ta, chadi. Ai, bini gana khorok tongmai gari. Bono tane koi ri kha. Oro tini ni oti dok. Tamon phaiso ke das gang. Wow, ama gari phai nole thing dogo, bike bai. Bar swkang. Yang dar khajuri. Pade, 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 pade. Ei. Okra, okra sokpale the. School. School. Ngba. Yar mathak di. Hey, soba lagi. Nga rest kar lagi. Koi baje tabo? Mosongo bin dar banyo, bin dar bai. Bangla jak hwnkhe ba. Bangla kukung kate. Tang bon tubliya? Ni logi ni obo kubuno? Bode, bota ang sobai drop do. Yo Prodip, amo phaijak. Amo ni video to ang nai tong. Ai, ada kokre. Oh. Tini da bising sama khobor hai tongma ta. Borok phaikhe tei borok sakung ta. Haibo jotono khobor rimali hwnkhe ba. Hai da na? Hello, jotono lamsogo chini Da Prohor channel ni vlog o. Chwng tini belai kheno kwpal kaham. Tei chini Da Prohor hai bwkha kuar borok no manwi chwng belai belai kheno tini. Tamni hwnmale bini puilani music video, first music video, Guli Nanganang. A Guli Nanganang music video o norokni hamjakma, norokni chubachu, norokni support manwi bo tini chwngno pun tani charkha hai se. Haini bagwi chwng belai kheno kwpal kaham tei bo bai o music video o twma music hindi, twma video hindi, kisa misa je rwngmani je simani hai, bui hai to ang rwngya, bui hai bo ang siya. Hai phano aboni bisingo je rwngmani simani abono yak kisa misa bo bai help khailainai, bo bai nanglainai samung khailaikha. Abo baino norok lukurok belai belai kheno hamjakma rwkha. Aboni bagwi norokno belai kheno hambai. Norokni hamjakma jar tei tini pun bahan masai tongo. Pun bo masai tongo. Pun bo masai tongo. Abo bebak nok jar tei hai se. Ang khe muchungmani norok tini oro nai tongnai rok gana tong khe nongno se ang khopsa, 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 khopsa khe tubujar kha. But norok tini gana kwrwi hai norokni bagwi ang khopsa, khopsa khlainai. Norokni bagwi ang no chai se hwn. Belai belai kheno hambai. Norok omo hai kheno Da Prohor channel no subscribe khai tong di. Tei bini bwkhano teibo suar rwdi. Teibo phan rwdi. Bwskango teibo samung khaina bagwi. Basi, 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 kok sala. Hey, hambai. Bo bale moi thok jago bo tini Tripura o koidu. First time Tripura o phai khe panda o thangmani 7 years wngkha. Tini no puila ani ekdom pun bahan first time 7 years ni bisingni kothok chamani tini puila haini bagwi abo norokni jara de no haini bagwi belai belai kheno hambai. Iko sini Da Pohorno tei norok subscriber rokno subscribe khlainani da pokdi do. Pung bahan mani bagwi hambai. Belai hambai. Takhuk tei bukhuk song, tamni hinkhe norok ang bai kwrwng tongna bagwi tei bisa malai phinai jotono hambai.